Hello, welcome back to my YouTube channel. Kardom Karbi Anglong. Nanglitum aphan pini nelitum arong isi aprogram do. Lasi nanglitum aphan neli channel kelang arat atum aphan an same neli nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Si non ke adim kedamlo amatsi arve nangkejang amatsi non adim li un-edet lang don atum. Si nanglitum ning biri nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Un-an ke paklang ponji aphan nanglitum aphan nangbor-i pipo. Si nelitum arong aprogram, nanglitum kopipi si kedo ma, kopipi si keklem ma, nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Lasi choningrilo neli channel kelang arat atum aphan an same neli channel aphan nanglitum subscribe pitha, lapen like pitha, lapen un-an pen nanglitum share iktha. Lasi nanglitum aphan choningrilo. Lasi Karbi hijan pu nanglitum chematha ponra neli channel tame nang subscribe pi vektha, nanglitum aphan choningri parpiklo. Te don atum la arve kehamlo pulote neli aprogram kedoji adim dam ikpo, lasi chonghong kur iktha, nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Hoi, hoi, hoi. Ya, ya. Ba. Nokla. Si alangli ilitum athengno nanglelo. Si ilitum aphan kaduna bate kelile ason do-olang tahai. Si lahai aphuthak ilitum aphan ikethini vet setame ikethan kethini aphan alangli. Ko nangli kopai chelang iktha, nangli kopai mesen lite. Pocket pen cycle nangponji, lapen cycle.